Nabi Mustafa Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasyuhada was salihin wal a'immati rasyidin wa ila hadrati walidina wa jami'i masyayikhina fid din dzawil huquqil wajibati alaina wa alaihim ajma'in khususan ila ruhi al-muallif sayyidina Syekh Zainuddin Al-Malibari rahimahullah wa sayyidina Syekh Abi Bakar Syadha wa ila ruhi syekhina Al-Qi Abdul Rahim Ahmad wa syekhina Al-Qi Maimun Zubair wa syekhina Al-Qi Ma'ruf Zubair wa syekhina Al-Qi Abdul Malik Luqani Mannan wa syekhina wa abina Al-Qi Muhammad Jawahir bi anna Allah yaghfiru lahum wa yarhamuhum wa yu'li darajatihim fil jannah wa yanfa'una bi asrarihim anwarihim wa ulumihim wa barakatihim fid din wad dunya wal akhirah sirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bisanadil muttasil ilal imamil muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku ana fasal suci fil adzani kang tetep ing dalem nerangno adzan wal iqamati lan nerangno iqamah. Fasal menerangkan adzan dan iqamah, menerangkan hukum-hukumnya, syarat-syarat yang harus dipenuhi saat melakukan adzan dan iqamah, serta beberapa kesunahan yang seyogianya dilakukan oleh orang yang sedang melakukan adzan dan iqamah. Huma utawi adzan wal iqamah lughatan ing dalem cara bahasa, ing dalem cara lughat, al i'lamu iku aweh weruh. Nanggon Quran Allah ngendika wa adzim fin nasi bil hajj ai a'limhum, aweyo ngerti. Wa syar'an utawi adzan iqamah ing dalam cara syara, ma iku perkara urifa kang dikawerohi apa ma minal alfadhi saking pira-pira lafat al masyhurati ingkang sampun kuncara, ingkang sampun masyhur fihi ma ing dalem karo-karone adzan lan iqamah. Sementara menurut syariat yang dimaksud dengan adzan dan iqamah itu ya lafat-lafat yang sudah masyhur di dalam adzan maupun di dalam iqamah. Allahu akbar ila akhirih. Wal aslu utawi dalile aywat dalilu fihi ma ing dalem karo-karone adzan lan iqamah iku al ijma'u, iku sepakate ulama, kesepakatan ulama al masbuku ingkang didhisiki, yang didahului. Al masbuku ingkang didhisiki apa ijma' bi ru'yati Abdillahi ibni Zaidin, kelawan impene Abdullah bin Zaid. Bi ru'yati Abdillahi ibni Zaidin, kelawan impene sahabat Abdullah bin Zaid al masyhurati ingkang masyhur, ingkang kuncara. Lailata tasyawaru ing dalem wengine padha musyawarah sapa sahabat. Lailata tasyawaru ing dalem wengine musyawarah sapa sahabat fima ing dalem perkara yajma'u kang bisa ngumpulna apa ma annasa ing menungso. Fima ing dalem perkara yajma'u ingkang bisa ngumpulna apa ma annasa ing menungso. Kalau kamu bertanya apa dalil adzan, apa dalil iqamah, ya kesepakatan ulama, ijma ulama. Hanya saja ijma ulama, kesepakatan ulama tentang kesunahan adzan dan iqamah ini didahului oleh mimpi yang dialami oleh sahabat Abdullah bin Zaid. Begitu pula sahabat Umar bin Khattab
Bahkan sebagian riwayat menceritakan yang bermimpi tentang lafadznya adzan ini belasan sahabat, lebih 10 sahabat. Kemudian diisbatkan oleh Rasulullah, dibenarkan oleh Rasulullah. Kalau kita kemudian mempersoalkan soal mimpi, bukankah mimpi itu sesuatu yang tidak bisa dibuat penetapan hukum? Bukankah mimpi itu la yuthbitul hukma? Begini, mimpi yang dialami oleh para sahabat, diantaranya Abdullah bin Zaid, Umar bin Khattab, dan sahabat yang lainnya itu bukan merupakan mustanad atas kesunahan adzan dan iqamah, bukan merupakan dasar yang utama, ya. Bukan. Hanya saja mimpi yang dialami oleh para sahabat ini ketepaan. Ketepaan niku napa? Kebenaran, berbarengan dengan turunnya wahyu, dan wahyu itu membenarkan atas mimpi itu. Jadi kalau melihat itu hakikatnya yang dijadikan mustanad, yang dijadikan dasar itu apa? Wahyu. Karena pembenaran yang dilakukan oleh Rasulullah, dan pembenaran dari Rasulullah ini juga atas dasar wahyu. Maka melihatnya harus dari sisi itu. Jadi hukum kesunahan adzan iqamah itu bil wahyi la bir ru'yah. Dasarnya itu ya sebab wahyu, tidak sebab mimpi. Lalu mimpi yang dialami sahabat Abdullah bin Zaid itu gimana ceritanya? Begini, wahia utawi ru'ya Abdillah kama fi sunani Abi Dawud, kaya ing dalem kitab Sunan Abi Dawud iku an Abdillah, iku hadise ngeten, an Abdillah diceritakno saking Abdullah bin Zaid annahu temen stune Abdullah iku qala, iku ngendika sapa Abdullah, sahabat Abdullah ngendika ngeten, lamma amara ing dalem semangsane perintah an-nabiyyu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi perintah binakusi kelawan kentongan, yuk malu engkang digawe apa nakus, binakusi kelawan nakus kelawan kentongan, yuk malu engkang digawe apa nakus, liyudroba supaya dipukul apa bihi an nakus, linnasi kedue menungso, liyudroba supaya dipukul apa bihi an-nakos linnasi kedue menungso lijam is-sholati, kentongan dipukul mau tujuane lijam is-sholati krana ngumpulno ngelakoni sholat. Abdullah bin Zaid berkata, ketika Rasulullah memerintahkan kami untuk membuat kentongan agar dipukul sebagai tanda masuk waktu sholat, agar orang-orang para sahabat berkumpul melakukan sholat, tofa mongko mubeng bi kelawan gawa ingsun, wa ana hale utawi ingsun iku naimun wong kang turu, wong kang sare. Sapa sing mubeng? Rajulun, sapa wong lanang. Di dalam mimpinya Abdullah bin Zaid memimpikan ada seorang laki-laki yang berkeliling bersama dengan Abdullah bin Zaid. Abdullah melihat di dalam tidur, artinya di dalam mimpi. Yahmilu ingkang gawa sapa rajul, yahmilu ingkang gawa sapa rajul. Jumlah yahmilu iku dadi sifat, mergo tumiba sabadane isim nakirah rupane rajul. Yahmilu ingkang gawa sapa rajul nakusan ing kentongan fiyadi ingkang tetep ing dalem tangane rajul. Ada seorang laki-laki yang berkeliling membawa kentongan di tangannya dan mengajakku pula untuk berkeliling. Akhirnya fakultu mongko ngucap sapa ingsun Abdullah, ya Abdullah, he kawulane Allah, atabiun nakus, atabiu apa toh dodol sapa sira annakus ing kentongan. Di dalam mimpinya Abdullah berkata kepada laki-laki itu, wahai hamba Allah, apakah engkau menjual kentongan sehingga engkau berkeliling
mengajakku membawa kentongan. Faqala maka ngucap sapa rajul, wa ma tasna'u bih, wa malan apa suwiji-wiji, wa malan ing apa suwiji-wiji tasna'u agawe sira bihi kelawan nakus. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun, nad'u bihi ilas salati, nad'u ngajak sapa ingsun bihi kelawan an-nakus ilas salati maring salat. Kita membawa kentongan ini berkeliling mau memberitahu kepada warga untuk mengajak melakukan salat jamaah. Akhirnya faqala mongko ngendika sapa rajul, awala adulluka apa ta ora nuduhna ingsun ing sira, awala adulluka apa ta ora nuduhna sapa ingsun ing sira alama ing atase perkara, alama ing atase perkara huwa kang utawi ma iku khairun iku luwih bagus, alama ing atase perkara huwa kang utawi ma iku khairun luwih bagus min dzalika tinimbang mengkono-mengkono nakus. Mau enggak kamu tak tunjukkan sesuatu yang lebih baik daripada kentongan kalau tujuanmu ingin mengajak warga untuk melakukan sholat? Mau enggak? Akhirnya fakultu mongko matur sapa ingsun lahu maring rajul, bala nggih nggih kula purun, ya saya mau, tolong tunjukkan apa yang lebih baik daripada kentongan ini untuk mengajak warga melakukan sholat. Faqala mongko nuli ngendika sapa rajul, ngendikane ngeten, takulu ngucapno sira Allahu akbar ing lafat Allahu akbar ila akhiril adzani tumeka maring akhire adzan. Ucapkan Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah sampai selesai lafaz adzan. Akhirnya summa istakhara mongko nuli mundur, summa istakhara mongko nuli mundur sapa ar-rajul anni saking ingsun ghaira ba'idin hale ora adoh. Bareng ngono summa qala mongko nuli ngundika sapa iki la ar-rajul, ngendikane ngeten, wa taqulu lan ngucapno sapa sira idza kumta nalikane jumeneng sapa sira ilas sholati maring salat, kowe ngucap Allahu akbar ing pengucap Allahu akbar ila akhiril iqamati tumeka maring akhire iqamat, ila akhiril iqamati tumeka maring akhire iqamat. Diajari lafate adzan karo lafate iqamat, dan ini terjadi di dalam mimpinya Abdullah bin Zaid. Akhirnya begitu pagi hari, falamma asbahtu maka ing dalam semangsane manjing esuk sapa ingsun, falamma asbahtu maka ing dalam semangsane manjing esuk sapa ingsun, ataitu mongko sowan sapa ingsun annabiyya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saat pagi hari aku sowan kepada Nabi. Di dalam sowanku saya bercerita, fa akhbartuhu mongko cerita ingsun ing Nabi, saya menceritakan bima kelawan perkara raaitu kang ngipi sapa ingsun, mimpi yang aku alami tadi malam ku ceritakan kepada Nabi. Akhirnya setelah mendengar cerita mimpi yang sudah saya sampaikan itu, Nabi bersabda, faqala mongko nuli dawuh sapa Nabi dawuh ngeten, innaha la ru'ya haqqin insyaallah, innaha temenustune ru'yah inna temenustune ru'yah utawa ru'ya iku la ru'ya haqqin yakti impen ingkang bener, insyaallah. Apa yang kamu lihat di dalam mimpimu itu insyaallah mimpi yang benar, mimpi yang hak minallah la minasyaiton. Kum jumenenga sira Abdullah ma Bilalin ing dalam sartane Bilal, berdirilah bersama Bilal. Barengono fa'alki mongko maraono sira
ai lakinhu fa'alki mongko maraono sapa sira alaihi ing atase Bilal kuwe marai ma ing perkara ra'aita ingkang ngipi sapa sira. Ayo berdiri bersama Bilal. Bilal ajari lafaz adzan dan lafaz iqamah yang kamu alami di dalam mimpimu. Ajarkan kepada Bilal. Nek wis bar mbok warai fal yu'adzin mongko becik adzan sapa Bilal bihi kelawan ma ra'aita. Sing adzan aja kowe, sing adzan Bilal wae. Mergo kenapa kok ngono? Mergo fa innahu mongko krana temen setuhune Bilal iku anda luweh banter. Fa innahu mongko temen setuhune Bilal iku anda luweh banter apane sautan, apane suarane minka tinimbang sira. Karena Bilal itu suaranya lebih keras. Ora mau sekedar keras toh, anda iku arfa wa ahsan. Yo banter yo apik. Banter tok tapi suarane bergadak. Yo aja cah. Mula muadzin iku ya suarane yo banter keras. Misale ora iso banter teman-teman saiki wis dibantu karo loudspeaker. Sing penting apik suarane. Muadzin suarane mblero ya. Ora gathok ya. Suarane sing enak, ahsan wa a'dzab. Ahsan lebih baik, a'dzab lebih merdu. Mergo ngejak uang. Jajal tak rungokno, suarane muadzin kok suarane kok merdu. Engko kan rasane mangkat salat jamaah kan semangat, nggih mboten. Wah, suara muadzine mendayu-dayu, merdu. Akhirnya seneng. Jajal suara muadzine kemrosok ora kepenak. Mesti dilokno. Muadzin apa iku suarane kok ngene, nggih. Mula engko nek kesunahane adzan iku sing berhak, yang paling berhak melakukan adzan itu siapa? Nanti diantaranya orang yang suaranya paling enak. Ayo Bilal ajari. Setelah itu Bilal lah yang berhak melakukan adzan. Kenapa? Karena Bilal suaranya lebih keras, lebih kencang dan lebih merdu, lebih enak daripada kamu. Jadi nang kene bab agama niku biasa ngono kuwi. Membanding-bandingkan digawe biasa. Mergo Kanjeng Nabi yo ngono. Dadi sing kaya sahabat Abdullah bin Zaid iki juga tidak merasa napa nggih? Tidak merasa sakit hati gara-gara tidak dipilih sebagai muadzin. Kan ngene to. Bilal ora ono. Ngene wis bareng ngono sing adzan ben Bilal. Dijelaskan karo Kanjeng Nabi, soalnya Bilal suaranya luwih apik timbang awakmu. Jadi bandingno timbang awakmu ngono kuwi di dalam agama itu biasa. Misalnya begini, ngajar. Sing ngajar sampean. Aja awakmu, soalnya nek ngilmune ngajar luwih penak kae timbang awakmu. Awakmu mungkin paham, tapi carane ngajar luwih penak kae. Dan kita sebagai orang yang ditunjuk itu enggak perlu merasa napa nggih? Tidak perlu merasa wah dibanding-bandingno dielek-elek. Enggak, ini hal yang sangat wajar di dalam syariat. Nonggon nglakoni apa misalnya awakmu ya sing sebagai ketua panitiane ya, awakmu sing punya jiwa leadership, punya jiwa memimpin. Nek kae sregep tapi gak patek iso mimpin. Ngono kuwi biasa. Engko awak kae sing bagian iki misalnya. Berarti pertimbangan-pertimbangan kemudian alasannya disampaikan itu sesuatu yang sangat wajar ya. Dan tidak perlu ditanggapi nganggo baper. Wah, kuwi ngene kuwi konekke, gak perlu ngono kuwi. Biasa ngene iki. Akhirnya bareng didhawuhi Kanjeng Nabi kaya ngono, Abdullah bin Zaid fakumtu mongko jumeneng sapa ingsun ma Bilalin ing dalem sartane Bilal. Faja'al tu mongko tumandang sapa ingsun ulkihi murui marai to ngajari sapa ingsun ing Bilal alaihi ing atase ma raaitu utawa adzan alaihi ing atase ma raaitu. Akhire fayu'adzinu mongko adzan sapa Bilal bihi kelawan adzan. Akhirnya Bilal adzan. Begitu Bilal adzan, para sahabat mendengar, termasuk sahabat Umar bin Khattab. Akhirnya fasami'a mongko krungu
Dzalika ing mengkono-mengkono adzan. Dzalika ing mengkono-mengkono adzan Bilal sapa Umar bin Khattabi, sahabat Umar bin Khattab. Saat itu wa huwa hale utawi Umar iku fi baitihi, iku tetep ing dalem omahe Umar. Sahabat Abdullah bin Umar masih berada di dalamnya, mendengar adzannya sahabat Bilal. Akhirnya fakhoroja, mongko metu, mongko miyos sapa Umar, ya jurru hale narik sapa Umar ridaahu ing selendange Umar. Wa yaqulu lan ngendika sapa Umar, ngendika ngeten, walladzi ba'atsaka bil haqq ya Rasulullah laqad ra'aitu mithla ma ra'a. Walladzi demi zat ba'atsaka ingkang ngutus sapa alladzi ka ing panjenengan uli ngutus bil haqqi kelawan hak. Walladzi demi zat ba'atsaka ingkang ngutus sapa alladzi ing panjenengan bil haqqi kelawan hak ya Rasulullah, duh Rasulullah, laqad ra'aitu yakti teman-teman ngipi sapa ingsun Umar, laqad ra'aitu yakti teman-teman ngipi sapa ingsun Umar mitlama ing sepadane impen ro'a ingkang ngipi sapa Abdullah bin Zaid, mitlama ing sepadane impen ro'a kang ngipi sapa Abdullah bin Zaid. Umar keluar membawa ridaknya lalu berkata, demi zat yang mengutusmu dengan hak wahai Rasulullah, saya juga bermimpi persis mimpi yang dialami oleh Abdullah bin Zaid. Artinya ini mimpi yang dialami, mimpi tentang adzan ini yang mengalami tidak hanya Abdullah bin Zaid tok, termasuk diantaranya sahabat Umar bin Khattab. Begitu mendengar kata-kata Umar bin Khattab, Rasulullah bersabda, faqala mongko nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, falillahil hamd, falillahi mongko iku tetep keduwe Allah alhamdu utawi puji. Yes, alhamdulillah ning ngono. Sing ngipi ora Abdullah bin Zaid tok, awakmu barang Mar. Alhamdulillah. Kila didhawuhna, ra'aha ngipi ing ikilah ru'ya sapa bid'atu asyara, punjul 10. Sahabian apane sahabate. Sebagian riwayat mengatakan bahwa yang memimpikan, yang bermimpi tentang lafadznya adzan itu belasan sahabat, 10 lebih sahabat, artinya belasan. Tapi tadi, jadi ini mimpi yang dialami oleh para sahabat ini bukan merupakan mustanad, bukan merupakan dasar yang utama atas disunahkannya adzan. Karena apa? Karena mimpi itu tidak bisa dijadikan hujah, okay? Kecuali mimpinya Rasulullah yang bisa dijadikan hujah, bisa dijadikan dasar atas penetapan hukum, itu hanya mimpinya Rasulullah. Kenapa? Mimpinya Rasulullah itu adalah wahyu. Karena wahyu itu diantaranya dialami oleh Rasulullah terjadi di dalam mimpi, lewat mimpi. Kalau selain Rasulullah, mimpinya sahabat sekalipun, mimpinya wali, mimpinya ulama, tidak bisa dijadikan dasar hukum, penetapan hukum. Jadi tadi bukan mimpinya sahabat, kebetulan saja mimpinya sahabat ini berbarengan dengan turunnya wahyu. Buktinya apa? Buktinya Rasulullah membenarkan atas mimpi yang dialami oleh Abdullah bin Zaid. Innaha la ru'ya haq insyaallah. Nah, dawuhnya Rasulullah itu pasti berangkat dari wahyu. Sebab napa? Apa yang diucapkan Rasulullah, apa yang ditetapkan Rasulullah itu atas dasar wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Rasulullah tidak pernah berkata yang perkataan itu munculnya dari nafsu, dari hawa. Apa yang diucapkan Rasulullah, apa yang disabdakan Rasulullah itu tidak lain adalah wahyu yang diwahyukan oleh Allah. Selesai tentang cerita tentang asal usul adzan ini. Waqat yusannu, jadi adzan hukumnya sunnah ya. Hukumnya sunnah. Kemudian gini, apakah adzan itu hanya berlaku untuk panggilan sholat saja? Boten. Adzan itu juga disunahkan untuk hal-hal di luar adzan,
di luar menunjukkan waktu sholat, di luar panggilan melakukan sholat. Di antaranya ini, waqat yusan ulan kadang-kadang disunnahno apa al adzanu apa adzan li ghairi sholati kedue liyane sholat. Terkadang adzan juga disunahkan untuk selain urusan sholat. Apa itu urusan selain sholat? Selain sholat jamaah atau selain urusan menunjukkan waktu sholat. Kama fi udhunil mahmumi, kaya uliye disunahno ing dalem kupinge wong kang susah. Ana kancamu sedih gak di duit, kerja kemisan ora dibayar juragane, diadani kupinge sing tengen, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ben ilang sedhiye nggih. Sebab li'anna bil adzan yazulu hammu insanin. Adzan iku iso ngilangno susahe wong. Kowe sing misale engko wis kerja dadi juragan, wayah akhir bulan, koyo ngene iki akhir bulan ya. Wayah mbayari karyawanmu, waduh urung duwe duit. Kon ngadani, Kang tolong adani Kang. Engko ben ilang sedhiye. Jadi kama fi udhunil mahmumi, kaya uliye disunano adzan ing dalem kupinge wong kang sedih, wong kang susah. Alasannya li anna hammahu yazulu bil adzan, karena sedihnya seseorang itu bisa hilang sebab diadani. Diadani sepisan, gak sedih, apa gak hilang sedih? Adani meneh, sunah meneh, 2 kali. Tulibat tikror, dianjurkan untuk diulang-ulang. Sampai kapan? Sampai sedia hilang. Kadang-kadang sedia hilang itu orang mergo adzane, mergo bosen krungu suarane sing adzan. Wis Kang, wis hilang sedihku Kang. Wis berbeken kupingku mbok adzane ya ping 10. Wal masru'i, lan kaya wong kang kejinen. Ana wong kejinen tambane napa? Diadzani kupinge sing tengen. Sing tengen diadzani. Engko sing kiwa dikomati. Ya sunah di bulan balani meneh, diadani kok urung ilang jine, cek tetep kejinen, cek tetep apa? Di kelebunan janjine gak lunga-lunga. Adani terus sampai jine ilang. Wal ghadbani lan wong kang muring-muring. Kancamu ngamuk, coba kelen kupinge sing tengen, adzanono, diadzani. Waman lan yo wong saakang elek apa hulukuhu, budi pekertine man min insanin saking menungso au bahimatin utawa kewan. Ana wong kelakuane elek, bocah bejijat nakale ra karuan misale, jewer kupinge sing tengen, terus diapakake? Diadzani, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ora wong tok, kewan ya ngono. Kowe ndek wedhus misale, wedhusmu berot ae. Utawa kowe ndek apa? Ndek sapi, sapimu ngamuk. Cedhaki kupinge, adzani. Nek gak kowe dipancal dhewe malah. Iki sunah, nggih. Sunah dilakukan. Ya nek temenanan nek lakoni ya ilang ya. Anune, apane? Kelakuane sing elek iku. Nek nglakoni karo guyon ya malah ora ilang kelakuane sing elek saya nemen malah. Wa indal hariki lan ing dalem nalikane kobongan. Termasuk meneh nalikane angin banter, udan tuwures campur angin campur petir. Diadani. Wa inda taghawulil ghilani lan ing dalem nalikane berote jin. Ai tamarrudil jinni tegese berote jin. Ana jin berot. Tahu roh jin berot, ono kayak Senen, njoro gini. Wahwa utawi adzan wal iqamatu lan iqamah fi udhunayil mauludi iku disunahno ing dalem kuping lorone bocah kang dilairno ayusan nani fi udhunayil mauludi disunahno karone ing dalem kuping lorone bocah kang dilairno wa khalfil musafiri lan burine wong kang lelungan. Adzan juga disunahkan di kedua telinga anak yang dilahirkan.
anak yang dilahirkan. Cuma syaratnya kenapa kok disunahno? Agar supaya pertama kali suara yang didengar itu suara azan, nggih. Di samping itu sebagian riwayat mengatakan apabila itu dilakukan, maka anak ini tidak akan diganggu oleh ummus sibyan. Ummus sibyan itu ibuke cah cilik-cilik. Tegese napa? Jin, ada jin yang biasa mengganggu anak kecil, namanya ummus sibyan. Ibuke cah cilik. Senengane ngintil cah cilik. Mula ana cah cilik kadang kejinan nangis terus iku ana ummus sibyan. Diadani kupinge. Di samping itu pertama kali suara yang didengar itu biar suara adzan. Cuma ana syarate. Syarate ngadani cah lair iku siji kudu wong lanang, aja wong wedok. Gak ibuke. Ya bapake lah. Mula kudu apal wong lanang ora apal adzan kok. Dia anak lali adzan, adzan lali malah komat. Adzan kuping tengen, adzan kuping kiwa komat. Kudu Islam, sing adzan kudu Islam, kudu wong lanang. Bocah sing adzan iku kudu anake wong Islam, anake singkek ya ora to. Mergo adzan iku termasuk ahkamud dunya. Ahkamud dunya. Lah anake wong kafir kan katut agamane katut agama bapake. Mula ya durung iso, durung kena hukum. Jadi mlebu donya lahir nok mlebu donya disunahno diadani kuping tengene diiko mati. Terus nek metu ka donya keluar dari dunia orang meninggal saat dikuburkan gimana? Sunnah apa tidak diadani dan diiko mati? Ulama khilaf, ulama berbeda pendapat. Menurut pendapat yang kuat yang disampaikan oleh Imam Ibnu Hajar itu tidak sunnah karena tidak ada dasarnya. Ulama yang mengatakan disunahkan diadani dan diiqamati itu dikiasno, hukumnya disamakan dengan ketika anak lahir. Jadi tidak punya dasar yang tersendiri, dasarnya kias, yaitu pendapatnya Imam Romli. Padahal di dalam mazhab Syafi'iyah ketika ada Imam Romli dan Imam Ibnu Hajar itu berbeda pendapat, yang dimenangkan itu pendapatnya Imam Ibnu Hajar. Jadi makanya pendapat yang kuat di dalam mazhab Syafi'i itu orang meninggal tidak sunnah diadani, tidak sunnah diiqamati. Lalu bagaimana menanggapi kebiasaan yang berlaku di sekitar kita? Ya nggak apa-apa. Ya kita mengikuti Imam Romli. Berarti kan tidak mengambil pendapat yang kuat, ya nggak masalah. Mau cuma ini kan pilihan. Kalau kita berbicara soal pendapat yang kuat yang mana, ya kita sampaikan bahwa pendapat yang kuat tidak diadani. Kalau kemudian ada orang meninggal, orang muslim meninggal tidak diadani, tidak diiqamati, ya nggak apa-apa, berarti dia mengikuti pendapat yang kuat malah di dalam mazhab Syafi'iyah. Hanya saja begini, menurut Imam Ibnu Hajar itu ketika ada orang dimakamkan, dikuburkan, kok berbarengan dengan suara adzan, nah itu bisa meringankan siksanya. Delalai pas ngubur wayah ana wong adzan, wah ketepaan lho iki, nggih. Jadi ketepaan iku apa? Berbarengan secara tidak sengaja. Delalai pas ngubur wayah ana adzan duhur misalnya, apa adzan asar, ya fadilai adzan iki dekne iso sedikit diringankan siksanya. Di dasarnya dasar muwafaqah. Idza wafaqa inzalu al mayyit al qabra adzanun khufifa anhu fis soal. Agak diringankan. Diringankan apanya? Pertanyaan malaikat ini loh. Takone gak angel-angel, ujiannya gak semua angel-angel. Bon, jadi menanggapi adzan dan iqamah yang dilakukan di dalam kubur saat mengubur mayit itu sebenarnya pendapat kedua, ya, di dalam mazhab Syafi'iyah. Ya ini pendapatnya siapa? Imam Romli. Bon, yusannu disunahno alal kifayati ing atase fardu kifayah. Wa yahsululan bisa hasil bi fi'lil ba'di kelawan nglakonine sebagian uang.
Apa sing disunahno lan apa sing bisa hasil, apa adzanun, apa adzan. Wa iqamatun lan iqamah. Dasar sunahe napa? Li khabaris sahihaini. Krana hadise Imam Bukhari lan Imam Muslim. Rupane hadis idza hadaratis sholatu falyu'adzin lakum ahadukum. Idza hadarat nalikane wis teka apa as-sholatu apa wektune salat. Falyu'adzin mongko becik adzan lakum kedue sira kabeh sapa ahadukum salah siji sira kabeh. Falyu'adzin mongko becik adzan lakum kedue sira kabeh sapa ahadukum salah siji sira kabeh. Sunnahe adzan niki lan sunnahe iqamah niki lidzakarin kedue wong lanang. Lidzakarin kedue wong lanang walau sopian senajan iku bocah cilik. Walau sopian senajan bocah cilik, wa munfaridan lan senajan salat dhewe. Wa munfaridan lan senajan salat dhewean. Wa in sami'alan senajan krungu sapa wong. Wa in sami'alan senajan krungu sapa wong adzanan ing adzan min ghairihi saking liyane wong. Alal mu'tamadi miturut ing atase pendapat ingkang kuat, pendapat ingkang kena digawe pedoman. Khilafan halin ulayani lima maring pendapat fi syarhi muslimin kang tetep ing dalem kitab Syarhul Muslim, yakni karangane Imam Nawawi. Naam yo jare wa in sami'a adzanan. Naam yo jare wa in sami'a adzanan. In sami'a lamun krungu sapa wong. Insami alamun krungu sapa wong adzanal jamaati ing adzan jamaah. Wa arada lan ngarepna sapa wong as-shalata ing lakoni salat. Ma'ahum ing dalem sartane jamaah. Wa arada lan ngarepna sapa wong as-shalata ing lakoni salat ma'ahum ing dalem sartane jamaah. Lam yusannu lam yusanna mongko ora disunahno lau kedue wong apa lam yusanna mongko ora disunahno apa adzan lau kedue wong alal aujahi miturut ing atase pendapat ingkang luweh netepi wajah muktamad. Alal aujahi ing atase pendapat aujah, pendapat ingkang luweh netepi wajah muktamad. Adzan disunahno kanggo wong lanang senajan salat dhewe, senajan cah cilik, senajan krungu adzan liya mau limaktubatin kedue salat ingkang difardhokno. Limaktubatin kedue salat ingkang difardhokno. Walau faitatan senajan to iku salat utang, salat ingkang pot. Duna ghairiha ora kok liyane maktubah. Duna ghairiha ora liyane maktubah. Kasunani kaya pira-pira salat sunnah. Wa sholatil janazati lan salat janazah. Wal mandhurati lan salat nadar. Wal mandhurati lan salat nadar. Adzan ini hukumnya sunnah kifayah. Artinya sunnah kifayah itu apabila di dalam satu kampung sudah ada yang melakukan meskipun hanya satu orang, maka yang lain menjadi gugur. Misalnya sing adzan masjid tok, musola ora, yus musola gak usah adzan gak apa-apa. Nggih. Utawa ana musola kono sing adzan, masjid gak adzan yo gak apa-apa. Karena sunahnya sunnah kifayah dan bisa hasil bi fi'lil ba'di. Hanya saja kesunahan adzan ini yang harus diperhatikan, satu ketentuannya, yang melakukan harus orang laki-laki. Oke, yang melakukan harus orang laki-laki. Terus begini, ini kalau muadzin yang tidak diangkat oleh pemerintah secara resmi, oleh imam. Kalau muadzin yang diangkat secara resmi,
Di samping laki-laki ada syarat tambahan. Tambahannya harus mukallaf. Jadi nggak boleh anak kecil. Yang kedua harus amanah. Yang ketiga harus ma'rifatul wakti. Harus paham fikih. Jadi mengangkat muadzin, mengangkat muadzin tetap, muadzin yang mendapat gaji, mendapat bisyarah, itu tidak boleh sembarangan. Di samping ya laki-laki, kemudian suaranya enak didengar, suaranya bagus, dia juga harus paham masalah waktu sholat. Jangan mengangkat muadzin orang yang sama sekali tidak mengetahui waktu sholat. Harus ma'rifatul waktu, harus amanah. Amanah itu apa? Bisa dipercaya. Bisa dipercaya berarti apa? Ya dia tahu betul kalau waktu sholatnya sudah masuk. Jangan hanya sekedar kono wis adzan, akhirnya agak amanah ini. Jadi dia melakukan adzan hanya berdasar ngikut. Karena mendengar yang lain sudah adzan, namanya nggak amanah. Jadi dia harus betul-betul tahu. Oh ini betul sudah waktu sholat sudah masuk. Tahu dari mana? Tahu dari mungkin melihat jadwal waktu, mencocokkan dengan jamnya sudah dicocokkan. Jadi muadzin itu ya bendino kudu nyocokno jam. Delok jam WIB. Delok ning ndi? Delok ning internet kan gampang saiki. Saiki jam piro? Nek mbuh zaman dhisik angel laren ono apa nyocokno nganggo apa jenenge? Nganggo gencet iku lho. Biyen ngarep masjid bangun nganggo srengenge. Yo nek wayah panas, wayah mendung kan repot. Jadi harus amanah. Kalau muadzin diangkat. Ini itu syarat muadzin serabutan. Pokoknya kayaknya muadzinnya siapapun yang adzan itu satu harus laki-laki. Makanya walau sobian itu harus dipahami muadzin lepas. Muadzin tidak diangkat khusus sebagai muadzin. Misalnya musola gak ono muadzine, ya siapapun boleh adzan termasuk anak kecil. Tapi kalau sudah diangkat muadzin secara khusus dan dia mendapatkan gaji tiap bulan, ya itu di samping laki-laki dia harus mukallaf, gak boleh anak kecil diangkat sebagai muadzin. Yang kedua di samping mukallaf dia harus amanah, bisa dipercaya. Amanah dari mana? Dia harus ma'rifatul waktu, harus tahu kapan masuk waktu sholat. Jangan sekali-sekali mengangkat muadzin yang hanya sekedar ikut-ikutan. Jadi kudu iso ngaji temenan muadzin. Di samping faktor suarane yo sing enak barang ya. Ngangkat muadzin suarane gembrodok repot kabeh. Meskipun adzan ini disunahkan meskipun untuk melakukan sholat sendirian. Kamu mau sholat sendirian, ya sunah adzan, ya sunah iqamah. Meskipun kamu mendengar suara adzan dari masjid seberang misalnya. Hanya saja begini, kalau kamu mau melakukan sholat jamaah di satu masjid dan masjid itu sudah adzan, kamu nggak sunah adzan. Tadi kamu sunah adzan melakukan sholat sendirian itu ketika kamu di rumah misalnya, krungu suara adzan saka masjid atau saka mushola, kamu mau sholat sendirian, tetap sunah adzan. Kemudian ketentuan berikutnya, adzan ini disunahkan untuk melakukan sholat fardu. Artinya sholat sunnah tidak disunahkan adzan. Kamu mau sholat tahajud, ora usah adzan. Arab tarawih gak usah adzan. Arab nyolati mayit juga gak usah adzan. Hanya maktubah saja. Sholat fardu yang 5 itu tok. Meskipun sholat ini sholat utang. Misalnya dek subuh kowe gurung sholat, mbok lakoni jam 09.00 adzan. Jam 09.00 esuk adzan. Tanggamu kayak adzan lah po. Oh, ora subuh dek mau. Malah ngetoro-ngetoroni ya. Meskipun begitu tetap sunah adzan. Makanya tadi walau faitatan. Walau iktasara lamun ngringkes sapa wong ala adihi ing atase salah sijine adzan lan iqamah linahwi dziki waktin
Kedua ngupamani rupake waktu. Fal adzanu mongko utawi adzan iku aula luwih utama apa adzan bi kelawan wong. Apabila waktunya mepet, kalau adzan dan iqomah nanti sekira tidak cukup waktunya untuk melakukan sholat, maka harus memilih salah satu. Ketika harus memilih mana yang didahulukan, adalah adzan. Wa yusannu adzanani li subhin wahidin wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.